Ce poulet a vécu 18 mois sans tête. On est en 1945 dans une petite ferme du Colorado. Mike est un poli tout ce qu'il y a de plus banal, jusqu'à ce que son propriétaire décide qu'il est l'heure de passer à table. Le fermier sort la hache et le coup tombe, la tête est tranchée net. Normalement, l'histoire s'arrête là. Sauf que Mike ne s'éroule pas. Au lieu de ça, il se relève, il secoue ses plumes et recommence à picorer des graines au sol, comme si de rien n'était, sans tête. Sous le choc, le fermier le ramène à l'intérieur, persuadé qu'il va le mourir d'une seconde à l'autre. Mais les heures passent, puis les jours, et Mike est bel et bien vivant. Le plus fou, c'est comment il faisait pour manger. Tu vas être choqué, alors abonne-toi pour la partie 2.